Салют культура керменӗнчи информаципе тишкерӳ пайӗн ӗҫченӗ Иван Сидоров Клязьмӑри тӗллев лаптӑкӗнче интернет-маркетинг технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ проектпа 250 000 тенкӗлӗх тивӗҫнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксен мастерскойне хута ямалла. Паян ун пирки студентсене каласа пачӗ вӑл. Социаллӑ предпринимательство енӗпе ҫамрӑксемпе предпринимательсене пӗрле пухса ӗҫлес тӗллевпе Иван Сидоров Social Digital Workshop проект хатӗрленӗ. Унта шкулта аслӑ классенче вӗренекенсем, студентсем тата ҫак тытӑмра ӗҫлекен специалистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Икӗ уйӑхра ҫамрӑксен мастерскойсенче компьютерпа интернетри маркетинг тытӑмне вӗренмелле. Сайтсем туса интернетри рекламӑпа ӗҫлеме те май пулӗ. Проекта Шупашкарти электромеханика колледжӗнче пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Унпа килӗшӳллӗ ҫамрӑксем предпринимательсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Эпир савӑнатпӑр, пирӗн студентсем хӑйсен пӗлӗвӗсене практикӑра тӗрӗслеме пултарнӑшӑн. Иван пек ҫамрӑксем пурри пирӗн пурнӑҫ аталанса пынине кӑтартать. Ҫамрӑксене те унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ пуласса шанатпӑр. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пулӑшнипе тата грант укҫипе Иван хӑйӗн проектне малтанах хамӑр республикӑра, кайран пӗтӗм Раҫҫейӗпе хута ярас кӑмӑллӑ. Клязьмӑри тӗллев лаптӑкӗнче Питӗрти предпринимательсемпе паллашса вӗсене Шупашкара ҫак проектра ӗҫлеме чӗннӗ. Ҫак уйӑхра пӗрремӗш ушкӑнри сакӑр ҫынпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Иван сывлӑх енчен хавшаккисем валли онлайн-уроксем йӗркелес шухӑшлӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.